Geçmeyen bir öksürükle mi boğuşuyorsun? Merak etme, Doğa Ana en iyi ilaçları sunuyor. Kimyasal dolu şuruplara bir mola verip mutfağındaki mucizelerle tanışma zamanı. İşte o inatçı öksürüğü kesecek, seni rahatlatacak tamamen doğal 5 harika yöntem. İlk olarak bal ve zencefilin muhteşem birleşimi. Bir tatlı kaşığı bal ile yarım çay kaşığı taze rendelenmiş zencefili karıştır ve afiyetle ye. Bal boğazını yumuşatırken zencefil balgamı söker atar. Günde 2 kez yap, farkı hemen hissedeceksin. İkinci sırrımız limonlu ılık su. C vitamini deposu limon bağışıklığını güçlendirirken boğazını temizler. İçine biraz da bal eklersen etkisi katlanır. Bir diğer doğal antibiyotik ise soğan suyu. Evet, yanlış duymadın. Bir soğanı doğrayıp sıcak suda 10 dakika beklet. Sonra süzüp suyunu iç. Mikroplarla savaşmada tam bir şampiyon. Unutma, bu yöntemler geçici rahatlama sağlar. Eğer öksürüğün 2 haftadan uzun sürerse mutlaka bir doktora danışmalısın. Bu faydalı bilgileri beğendiysen videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutma. Sağlıkla kal.